Sekarang kita sudah berada di Bukit Tinggi dan kita mau membeli oleh-oleh untuk orang-orang yang menanti di rumah. Ado, Pak, itu ado, Pak. Yo. Oh, mamilih oleh-oleh urang kampuang, yo. Ado sambilan, yo. Mamilih oleh-oleh untuk pulang kampuang. Sekarang kita sudah berada di Sanjai, Sanjai Bukit Tinggi. Oleh-oleh ni. Nan tadi malam, tadi langsung itu. Masuk ni kah? Masuk kah? Ah, ko Pak, apo jawab, Pak? Ko banyak, Pak? Tigo. Tigo. Lakonyo. Ah. Karak kaliang. Ah, anu mah? Karak kaliang. Karak kaliang. Kaliang-kaliang. Keling-keling. Ah, masuk, masuk ni, masuk ni, atau? Nanti, nanti bali. Ah, ya. Makanya kemudian 50 ah. Baju kenapa bang dah? Ndak, Pak, Om. Oh, Om. Ya, Om. Ko bara ciek ko, Bang? 15, Bang. Iko? Samo. Samo hargo sado ko. Nan beda ko ciek tadinyo. Iyo. Ko 10.000. 15, Pak. Dipilih, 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 dipilih. 15.000. Tapi dah ado lai. Oh, 15 yo, Pak? Iyo. 15 lo. Hah? 2 kilo, Pak. 3,5 on isi, eh. Pilih, dipilih, dipilih, 15.000. Mangan namo kini. Mampres, Bang. Mampres, ya. Ah, iyo. Oke, ni, kalau tu ini, Bang. Barang nan baru, ya. Heeh. Agiah ajo lah, Pak. Iyo, dompetnyo, ah. Bara raso, Pak, lamak, Pak? Lamak. Iyo. Cubo lo, Cik, ah. Pak. Ini dia semua oleh-oleh yang akan dibawa pulang oleh bapak-bapak ini. Bagi Udin duo je, duo. Sampai? Ah, iyo, iyo. Jom, yo. Ambiak nan ciek, ah. Pik balado. Labiah dah. Baik, labiah, labiah. Labiah, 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 labiah. Lamak sa keripik, eh? Eh? Lamak sa. Angek, eh. Tu yang tahu nak, ya. Saya mau coba ni, keripik balado. Ah, ya. Kau ya? Kue. Pencet je. Wo. Oh. Oke. Ambiak lah kue. Nak kue ndak dah. Kue, kue ndak. Ada, ada yang mungkin dah. Oh, minum ko. Aia, aia kuah tu. Aia. Pak, kue dia, kue dia, kue. Pak, ni lah. Oh. Pencet kue tigo. Kue. Kue. Minyaknyo duo balah tu. Hah? Bagus ya? Nak. Bang, kue. Ndak, ndak.